Николай Попов сүрбэччи сүһүлээх киһи окко киирэргэ бэлэмнэнэр. Билигин сэлээркэтин хаһаанан, тыраахтардарын, техникаларын сапчааһын сакаастаан бэрийэн эрэр. Ааспыт кыстыкка оту тиийбэккэ эбии атыылаһан тэҥҥэ туораатыбыт. Онон бу сайын ону учуоттуур суруктаахпыт диэн санаатын үллэстэр. Ити билигин көрдөхпүнэ туох үөһэттэ бүтүнү халтаннаабыт. Аны билигин арда билигин бу ардаҕа олох түстэҕинэ успейдиэн сөп кыратык эбиэ буолла дии. Уонна халтаннаабыт сир иккистээн үүммэт. Ордук хандарыйан хаалар. Бүттэ уонна этэргэ ылардах күүскэ да түстэҕинэ иһин улаханы ылыммат. Былырыыҥҥы сайын уустуктук ааспыт буолан быйыл отчуттар сүрэх баастаахтар. Онон эрдэттэн сири-уоту, күнү-дьылы кэтээһин барда. Урукку дьылларга тиийбэт курдук. Тостор ситэ илик эбит уонна Бөтүрүөп кэнниттэн киирии буолсу. Бу билигин даҕаны кылгас. Бэс ыйыгар олоччу самыырдаабатах буолан, өҥ хочо сирдээхтэр үрдэлэригэр кытара аһыҥка көстөр буолла. Бу туһунан Хатас баһылыгын солбуйааччыта Евгений Пермяков иһитиннэрэр. Куттал баар, ол эрэн, айманар өссө да эрдэ диэн этэр. Үрдүк эрбиттэрбит кураан тураллар. Билэргэ курдук бэс ыйыгар ардах түспэтэ. Онон сылтаан намыһах эрэ сирдэрбитигэр от үүнүүтэ иһин үчүгэй диэххэ сөп, үрдүк сирдэрбит отторо мөлтөх. Бүгүҥҥүттэн ардахпыт саҕаланна, баҕар оппут үүнүүтэ тупсуо дии саныыбыт. Онтон айылҕа көрдөрөн иһиэҕэ. Күн-дьыл туран биэрдэ эрэ республикаҕа окко былаан киэҥ. Саамай элбэх оту Мэҥэ Хаҥалас улууһа охсор санаалаах. 403 246 тонна. Онтон Чурапчы улууһа 4 900-тэн тахса. 36 500-тэн тахса тоннаны Таатта улууһа. Саха сиригэр окко кииригэ бэлэмнэнии саҕаланна. Быйылгы дьыллааҕы үүнүү ортоһуор диэн буолла. Сорох улуустарга олохтоҕуна курааннаан аһыҥка ыһар куттала баар. Онтон бу сайын окко былаан 5 үчүкэ тыһыынча тонна. Алена Иван Максимов, Вести.